Ama-ama, ine-ine, sudere si ara i umah bewene, kite lanjut mien dialog tu, kuingeten ku kite bewene, judul si kite ceraken kelem ni tentang mutu ni guru, mutu ni sekulah i Gayo. Ini menjadi mutu pendidikan di Gayo, ini menjadi penting, lagu si kite ceraken rupen, begitu kite cari, begitu kite kaji, le faktor-faktor si menyebabkan hana kati mutu pendidikan mujadi renah, baik we ari sisi guru we, kemudian juga ari sisi manajemen dan lingkungan juga berpengaruh betul. Ken kune sebenarnya munatang atau mengakibatkan ni renah ni mutu pendidikan ni. Kena oya turah berpikir keras kite sebagai jema tue kah kite, sebagai pemerintah kah kite, turah berpikir urum-urum dan berdiskusi, hana sebenarnya si turah kite bueten guna menyonsong generasi masyarakat Gayo arni karap mujadi lebih jeroh, karena gere tebayangan kite apabila Gayo ibangun oleh mereka-mereka atau anak-anakte lang ho si mutu pendidikan ni atau ilmu si dapete gere dele, enti keh jema nge muloi mugambar bulen, kite mugambar bumi pe gere selesai ni, Bu Hayati ke. Ini ke galip pemandangan gunung, sedangkan gunung nge gutul ari jaman ni, gere pane mugambar laptop dan seterusnya. Kena oya, perasaanku ama-ama ine pemikiran ari kite umah, nomor telepon si nge ara i layar kaca wa, kemudian telepon renye isien, gere kunah memejen, kadang male bengis, gere ara kesempatan bengis mejen, ke daripada gere kunah bengis kite ni, gere kunah seseger, karena pembicaraante ni, ini menyentuh pedeh ku kepribadian ni guru, lagu keh kene Bu Hayati ne memang ini menjadi, hana ni, menjadi tren ke? Menjadi tren, artie kite gere yakin beluh ari umah dengan pakaian yang sederhana, kite iengon jema lebih turah oya si kite tampilen seni, sedangkan keilmuan, keintelektualte menjadi renah karena memang penampilan fisik si kite utamakan. Boh mi ini ku Johra, Ma Johra. Lagu keh kene Bu Hayati ni, ini kan memang fenomena wan jaman seni ni. Fenomena jaman seni ini ke artie jema lebih banyak berbicara pada tingkatan penampilan. Ini mau tidak mau kite kadang-kadang menengone si lagu oya ke. Baik apakah guru, kemudian murid, seni bebewene Honda, sana ini bebewene. Ini ke fenomena sebenarnya si murenah ni mutu pendidikan. Atau ketika renah mutu pendidikan berarti renah kualitas kemanusiaan ni ke beta ke. Ini ke munengone Johra hana si turah kite bueten ini. Atau kite daten atau kune cara ya juga Johra mo. Ike menurut aku, ulak mien ku kompetensi ni guru, si ara opat a. Lagu paling sine ara kepribadian, pedagogik, profesional, dan sosial. Jadi, kati wan guru, apabila pingin menjadi guru yang bagus, keempat potensi ini turah ara wan diri. Artie beta, ike lagu ling ni Kak Hayati ne, berarti oya ke kepribadian ni ya. Ya. Artie ke kepribadian ni hanya mementingkan performan atau penampilan semata, tidak diimbangi oleh penampilan kompetensi profesional, gere iimbangi oleh keterampilan pedagogik, ike sosialnya mungkin agak awe masalah masyarakat. Tetapi wan penampilan guru, wan di kelas, ketelu kompetensi ini turah ara. Bisa jadi boleh, mungkin ike memang we jema kaya menjadi guru, we bisa saja berpenampilan seperti lagu noya. Tetapi turah iikuti urum pedagogik yang memang betul-betul mampu. Artie ketika siswa munengon guru, berarti, wah, guru ni cantik, guru ni ganteng, tapi ilmu pe gere ara. Seni ara ke oya kite penge. Ya. Jadi, ike i umah sekulah misalnya, ada seorang guru memang cantik we, memang ganteng we. Bapak selain cantik, ganteng, ibu selain cantik, tapi ilmu pe jeroh. Kemudian kepribadian ni jeroh, pedagogik ni jeroh, profesional pe ara. Artie hana, munejer hana si iejer ya, menyentuh ku siswa. Ya. Tetapi ike hanya menampilkan sara, menonjolkan sara kompetensi kepribadian dan kepribadian oya bukan kepribadian seorang guru. Ya, boleh jadi itu bukan guru yang profesional, tetapi hanya, ya, lagu ling sine, guru cangkokan. Kalau cangkokan ini ke dele. Guru amatir. Guru amatir. Artinya, maaf cerak mungkin, maaf cerak ini. Kadang we mayo ku guru ape nume karena diri. Daripada gere mubuet. Kebetulan ara Pak Cik i dinas o. Kebetulan ara ama kepala sekolah. Bo mayo. Barikin sana. Barikin sana. Arti pemulo o. Tapi ike misalnya oya dan terus berlanjut seperti oya, Semenjadi sayang anak ni, kekanak jema nge sekulah. Ya. Karena hana, keinginan ni jema tue menyekolahkan anake ku sekolah oya, tu buge mujadi jema. Tetapi apabila ruang lingkup ni sekolah, jema-jema si wan sekolah, baik manajemene, gurue, mediae, sarana dan prasaranae tidak memadai untuk sebuah pendidikan, terutama sumber daya manusia yang hanya mementingkan penampilan saja, kurasa ya menjadi naif ya ke kite perin menjadi seorang guru. Ya. Aran pe jema jemen. Ike jema jemen kadang baju yang semiua sara wo. Apalagi tak ngen, gere malak jema gere ka. Jadi gere bau baju. Dan baju putih. Tapi menarik ini, Jora. Arti gini lah. Ike tengaha memang lagu kite ke, ara ke hana, ara kekagumente kin guru tengaha. Betul. Memang karena sederhana penampilannya. Sederhana. Iya. Sederhana penampilan, tetapi keilmuannya rapi, sederhana, rapi, pelit. Tetapi ara sara masalah ini, Ibu Hayati. Seni misalnya jema, ini kan turah ara sebenarnya ini. Memotivasi seni jema gere nguk ne urum kesederhanaan. Arti kati termotivasi kekanak ni kune kati we rajin, kadang-kadang kite turah memotivasi urum baju. Urum kemewahan boleh jadi. Engon ko ibu polan ho. Rapi. Engon ko bapak polan ho, hal kena we rajin sekulah, tengaha nge ejer we, ke nge jadi jema. Ini juga Ibu Hayati, munengon juga Ibu Hayati, ya. Lagu ling ni Pak Juhran, kan? Tidak terlepas dari empat kompetensi yang si harus dikuasai oleh guru tadi. Kemudian, ara sara mi, penampilan kite di dalam menjadi seorang guru itu penampilan yang sederhana dituntut. Ya. Hana kati, kesederhanaan itu, kesederhanaan tidak berlebihan dalam mendidik itu menjadi contoh teladan. Karena kita bukan hanya mentransfer pengetahuan, knowledge, tetapi juga transfer karakter, karakter, akhlak. Ya. Nah, jadi ike konsep masyarakat, konsep guru nge berubah dari masyarakat, entil kite perin tradisional tu, karena seni nge zaman modern. Tapi ukuran standar kesederhanaan oya tetap menjadi patokan di dalam prinsip-prinsip ajaran Islam. Nah, jadi dalam Islam menjadi guru, hana kati tengku-tengku, syekh-syekh, gere dele corak ni pakaian ni. Sangat sederhana. Jadi ke kite beluh ku tengku-tengku, ku yang si karismatik, kite engon gere ara penampilan ni si anu. Bahkan kite seni menjadi kagum. Ara sara pendidikan aku si selalu kuikuti, oya wakil Bupati Bener Meriah. Ya, Sarkawi. Pak Sarkawi. Tengku Sarkawi. Jadi, walaupun performan ni lagu masyarakat tradisional, tapi itu unik kurasa. Bahkan menjadi suatu kekaguman, tidak harus dengan berpoya-poya, ya, mengeluarkan budget. Ike kite penampilan, ike ikuti tren, lo ni tas hana kupake, lang sepatu hana kupake, meh budget. Akhirnya tan rumah tangga guru ni pe gere tentram. Ya. Nah, akhirnya berpengaruh we kepada kehidupan sosial di umah sekulahe. Nah, jadi dengan kesederhanaan itu tidak banyak tuntutan. Tuntutan untuk mengeluarkan budget-budget untuk ku biaya-biaya penampilan gere dele itu. Karena penampilan itu tren sederhana, tidak terlalu tinggi, tidak terlalu rendah, layaklah ukuran standar sebagai guru. Jadi, ya, tidak menimbulkan, hana, kesenjangan sosial di dalam lingkungan sekolah. Kadang-kadang pong he nge terit, tumpuk-tumpuk i sekolah seni. Hasil penelitianku, ini golongan have. Golongan high class. Jema mesen. Jema mesen. Iya. Nah, ini golongan tradisional. Si gere sanggup bangkit-bangkit nih. Ya, heeh. Nah, ini ada mien kelompok ilmuwan. Kelompok ilmuwan dengan kesederhanaan, tetapi dia menampilkan nawaitu yang tulus, ikhlas dalam menejer. Si contoh oleh anak-anak nume si high class nih. Bahkan itu menjadi cemoohan dalam lingkungan-lingkungan tempat kerja di lembaga pendidikan. Nah, jadi si contoh anak waktu ku kune, sesi kam galak. Kami galaken kin guru sederhana, Tapi ilmunya nguk kami ngeti. Rasae kelem kami nome kene kekanak ni, lagu terbayang wajah ni guru a. Nah, begitu tulus e. Gere terbayang baju ini. Gere terbayang baju ini. Lagu terbayang wajah ni guru a kene. Dan semangat-semangat ni guru ni terinspirasi ku kekanak-kanak ni, akhirnya we nguk berjuang lebih tinggi. Li kekanak-kekanak Gayo ente yang si berhasil kuliah keluar, apakah ku UGM, ku sekolah-sekolah ternama. Dan yang si aneh, mereka ini ketika mereka berhasil, mereka tidak mau memberikan pencerahan ku bumi tanoh Gayo. Ini si paling sedih kurasa. Jadi, kuharap kepada, melalui mimbar televisi ini, kuharap kepada pong-pong, kawan-kawan, bapa ama, sudere-sudere bewene, si merasa diri tergerak yang bergelut dalam bidang pendidikan ataupun tidak, perhatikanlah pendidikan. Hanya karena dengan pendidikan ni nguk kite merubah jema, nguk merubah bangsante. Ike pendidikante terpuruk, pasti bangsante, kelompokte, komunitaste Aceh ni, maupun Indonesia, apalagi Tanoh Gayo, menjadi terpuruk. Dor kin upet jema kite, alah, oya kan. Urang oya kan, gere gune jema kite. Jadi, kite pe mempunyai harga diri sebagai bangsa urang Gayo. Ya. Jadi, oya si kite junjung tinggi, kite muedet mutuntunan ari di segi edet maupun agamante, bahkan kebiasaan adat istiadatte sangat diakui. Dan aku merasa kagum ilen. Masih kagum ilen bahwa edet hormat kin urang tue, hormat kin guru, guru a i Tanoh Gayo masih tinggi. Ike ibandingkan urum daerah len. Nah. Bami menarik ama-ama ine-ine sudere si ara i umah bewene. Arti ketika kita berbicara guru, berbicara pendidikan, memang gere hana, gere tesalah kite jora ge. Arti ketika masyarakatte menganggap mutu pendidikan itu disebabkan oleh karena lemah ni guru, oya pe gere tesalah kite. Karena memang hana, karena memang guru ni ke seolah-olah we dia adalah uswah ge. Dia adalah panutan si memang hana 100% ya. 100% kira-kira murid ni munengon guru ini adalah sosok. Arti kite boleh kita katakan bahwasanya guru ni sebenarnya adalah cita-cita masa depan ni kekanak ni. Saya kepingin seperti Bapak Polan, ke beta ini ke, ini ke sebenarnya menjadi penting sosok-sosok si ara i wan kepribadian ni guru a, karena memang mungkin penampilan, akhlak, moral si ara i guru a menjadi penting bentul i wan muripe. Karena ke gere ara oya mungkin masalah si terjadi gere sawah cita-cita ni, hana, cita-cita ni jema tue, cita-cita ni murid kune mubangune. Boh mi ama-ama ine-ine sudere si ara i umah bewene nge naru ceritente, nge mokot nge dele si kite cerakan, karena oya ike ara si salah memang kami muniru tabi ku kite bebewene, ike memang oya betul, mari kite pikiren urum-urum, karena hana, karena masa depan ni Gayo ni ara i wan ni ulu ni masing-masing, nume i penampil ni jema e ke beta ni Bu Hayati ge. Boh mi berijin Pak Johra, berijin Bu Hayati nge sawah kini, berijin ku kite si ara i umah bewene, kami akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.